Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv 35, tiq ghaq-euq iqbax baqda dawqtawvluf yadaq-euq. Yawrsuv deuvma 7-anr nae 8-euq lafkhoer bofanr taq-euq garkawv. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqliqkor meuq-anr deuvghaq ngae, Yawrsuv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Meuq heu meuq-euq lafkhoer jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq mae. Khoermirnae, nawmaf tiqjeq-iq taq yurgeuf de. Aerkhawf, Aqkar, Aqkar laer aer-eu-aq, gardzaq garkawv laer aermawf-eu mae. Aqkar laer kur-eu tiq ghaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, paerkhanq paermanr hawr-eu myawqganq-anr mawr ngae, mawfler-awr yurgeuf-awr, aqyawf-euq saeqghawv-euq lafkhoer duqpanq taq-euq mae. Aqkar tiq ghaq-iq maqmawr-ar laer noeq-eu khawf, Miqyaer mawr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima maqtsaq-a. Khoermirnae, Aqir meuq, Aqir laer aer-eu-aq, mrmyawq yawcawv-euq pucu laer aermawf-eu mae. Aqir laer kur-eu meuq-euq meuqzaq tiq meuq-anr maqdeuv ghaq nya-aer, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdeuq-anr deuvsaef-awr, nuideuq-anr-aq, taekhof ghae lef-euq mae. Yawrsuv guiqlanq shar ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer myawq khoeq-eu garkawv hawr-eu, khoeq-eu ghaq-anr aqjox-aer yasiq-awr, aqjox-aer yajanr-eu garkawv Miqyaer aer-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-anr bi uiqlar-euq mae. Irsaqleqlav-euq arjeuq tiqjeuq Yawrsuv-euq maeqshi larkeuv ngae, Miqyaer Yawrsuv-anr aernaeq-eu, Tsawrjeuq heujeuq-eu lafkhoer jawr-eu Aqkar laer kur-eu ghaq mae. Khoerngae, Yawrsuv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, nawq-euq iqbax aerdov-awq. Nawqnae kharmr dzeur-euq deuq maqzaf-aer dawrcoeni aer-awq. Ngar Yeqliqkor meuq-euq lafkhoer, paerkhanq paermanr hawr-eu pyurshuir yur-awr, ngaq-euq saeqghawv-euq lafkhoer duqpanq taq-euq ma. Aqyawfmaf haw-ir ngae, myawqganq duqpanq taq-eu gar yamawr-awr, Aqkar hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq-anr khaqlo nae bifsaef-awr, miqdzaq nae keuqdzae-euq mae. Aqir meuq-anr pardeuv ler ngae, yawawq laf-aer deuv ghaq-awr, meuq khoermeuq-anr deuv ghaq ngae, Miqyaer dawq bif-eu, Heumeuq-eu lafkhoer jav-eu myawqganq-aq, yurgeuf nya taef-a. Dzawgeuf-eu jeq, tiq ghaq-iq maqmawr-a laer noeq-eu khawf, Miqyaer yawqjeq navluf-anr mawrluf-eu mae. Tiq ghaq nae iqbax mr-euq mirnae, ghawqmya ghaq-anr coeqler deuqler-eu mae. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13 aer-eu, Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae.